An·chingona sokbachakgipa an·chingni bi·sarangko coaching on·na ibagipa Junior NBA-ni coach ong·achim, dakemingde bia da·o an·chingko coaching on·anggen Salbongaona. Ia bi·sarangko rimbana gita chinga dingtang dingtang school-rangchi re·ange principal-rangko gronga, invitation card-rangba on·a. Dakemingde angade indake expect ka·jachim, indita bi·sarang re·bagen ineming. Da·oba aiao inmanpilgipa ong·a. Da·o chingo student-rang morning session aro evening session-ko chanatgenchim ong·ode sak 120 baten donga. Unigimin chingade aiao inmanpile kusi ong·a. Bebe chinga rasong dongbee Junior NBA certified coach-ko chinga rimbana man·aha. Aro ian skanggipa Garo Hills-ni history-o chinga rasong dongbee rimbana man·anigimin chinga bilongen katchabea. Chingni mikchonganide first-gipa uan free coaching camp-ko ong·atna ska, indakemingde referee camp-ko ong·atna ska. Nemde referee camp-kode chinga si final mija bilsi sak 11 referee-ko man·bahachim an·chingni East Garo Hills-ona. Demde minggipinde an·chingni East Garo Hills-ni each and every nook and corner-ko chinga ia school-rangko chinga inter school ong·atna chingni miksongani aro ian chingni first goal ong·engachim. Deming ia bilsini under-on chinga ia tournament-rangko ong·atgen. Dakemingde chinga open to all basketball tournament-koba ong·atna miksongenga. Iade open to all ong·ode inter club ba any school, any colleges, any club can join. Join ka·na man·aigen. Indakoba kali uan chingni disclaimer-de ong·aigen, kali Garo Hills-ni manderang A·chikskarangsan ong·na man·aigen. Chinga da·o Garo Hills-o an·chingni basketball community-ko tangdoatna gitade, chinga first-gipade chinga ia an·chingni Garo Hills-o ge·sa academy kulina chanchienga, demde basketball chingo Garo Hills-o da·o Williamnagar especially, uno abandoned ba gale dongipa basketball court-rang dongachim. Uko chingara renovate ka·e ba name taridape ba gipin gipin department-rangchi gronge chinga dakchakaniko bi·e ba chinga uko taridapeming promote ka·emingde chinga uko basketball court-ko taridapeming academy kulimingde dingtang dingtang Garo Hills-ona reach out ka·na skenga. Baita bilsi ong·achim? Na·a baita bilsi ong·achim? Demna da·al na·song ianona ibaha basketball coaching-o bak ra·jok. An·senga an·sengja? An·senga. An·senga? Bian ia Williamnagar, bian Meghalaya kal·an dongja. Practice ka·na nama, ade angjimde NBA player ong·na ska suro. Man·ode try ka·gen angni best. Aro angni ede mainambo India-de kal·na man·ja, da·o ede chance man·e kal·gen. Aro try ka·gen an·tangni dream-ko achieve ka·na. An·senga nama aro sir nama, name dake sede. Aro ian mikkango sir chingko ede skill nama. Na·song mikkangchi Garo Hills-na ba Williamnagar-na basketball kal·chakna sken? Oe, sken aro best, try best ka·gen. We will try our best.